Antahlah diak, antah sia nan salah. Jadi jo den mancalek upaknyo. Modal untuak den mancalek ko, lah den asiangkan 50 miliar untuak terjun ka dunia politik ko. Materi ado, modal tampang lah ado. Ndak jadi piliah den dek urang yo, lah buto baiyo mato urang. Ha, tu Mang Puan sungguah lah. Oh, Mang Puan! Up. Eh, Iwal. Mailah lo. Manga ya? Ah, nah, mano-mano je, guys. Sudah lah siko. Ha? Lai informasi ka den agiah tahu ka Bang Ai saketek ko, perihal rakyat kito lah. Baliak dek ka dipikian, masyarakaik ka dipikian. Andai tapikia surang nyo. Aden nak mancalek. Hah? Mancolek? Berang ayah urang ko, anak urang dicocolek. Ado mancolek ko, mancalek manjadi calon anggota Dewan Legislatif. Oh, mancalek anggota dewan. Oh, itu nak pandai dengan masyarakaik nyo ro. Diambiak ati nurani masyarakaik tu. Tu bana teh sonai mukasuik dan tujuan den mamanggia Bang Puaik kamari. Kiro-kiro, lai bisa Bang Aik mancen suaro untuak awaknyo? Itu mudahnyo ro. Lah kajo awak dulu di Sagira. Asa ya, asa di Cikarang eh. Cikarang apo kini ngah? Cikarang tu kue. Pitih. Lai Cikarang eh. Ah, selesai sudah eh. Apo yang ndak bisa dibeli di dunia ya? Ah, kalau tin itu kecek Bang Aik nyo, ah, lah sanang jo ati den kini nah. Ah, bara paralu dek Bang Aik? Lah, untuak awal-awal eh. Bara nak teh 2 juta lah doh. Ah, ko pitih 2 juta. Apo cik lalu? Ingek-ingek Bang Aik lah. Itu yang wak agiah santanan untuak mancari suaro, ndak dibali lo ka bungka jalo ro. Nah, itu teh. Ah, urang-urang ni caleg lah lai. Ha, iyo. Iwal. Pandai-pandai ya lah, pandai-pandai ya lah. Aman suaro, aman. Aman, aman, mantap. Abige boy, aserehe. Apo je? Tantu nan dikarajoan urang ni. Ah, joget, joget. Abige boy, aserehe. Maleh lah mancaliak eh. Eh, boy, ge, boy. Eh, boy, ge, boy. Ah, kok, ah, tu nanti sikok, ah. Nanti mancari om puta-puta kuliliang lah, den ah, buek kopiang ah. Agak bangok. Iwal, Iwal awak nan gapuak nah. Iyo, iyo. Nak mancalek eh. Mancalek? Heeh. Dia ka talok dia dah. Talok je kuat lah semangat dia, den. Lah dipikian eh masyarakat sadoenyo. Ndai. Iko capek ah, putiah abuak kalau mikia masyarakat sadoan. Kecek murah jadi caleg dah. Tu dek, Om. Tu, Aren lah disuruah eh mancari apo, mancari suaro. Aren lah pandai lah ngecek tu, Om, ka urang nen. Umbuk-umbuk urang nen, masyarakat banyak nen. Jadi Aren pitih carilah suaronyo. Bali suaro. Itu panyakik lamo nah, bali-bali suaro urang tu. Lah, Om lah, deh. Hah? Om lah. Oh, Om, ma ado pernah nemu mau pitih, ngok? Ah, kok ado lagi 200 ribu, ha, pandai lah, Om, ah. 200 ribu. Sadang 200 ribu, bali kopi 3 ribu sakalihnyo. Tak pernah Om mau pitih model ko dah kah? Iyo, cubolah sakali dulu. Cubo, ya? Iyo. Iyolah, cubo cari urang, awak sia nan kamuah miliah. Sia, nyo sia nan panjang so kah? Ah, Khairul Walid. Khairul Walid, ko salah sabuik den ka Iwal, ko Sabaludin dipilih urang ko. Iyolah, den cubo lalu ko den baru partamo kali den model ko, mancubo-cubo nimo pitih model ko, ah. Iyolah, Om, ya, iyolah, cubo yo lu, Om. Ah, jadilah. Lah lapeh utang den ni, Om, ya. Eh, andeh. Karajo yo karajo, nyagir sungguah. Pitih 200 ribu. Alun pernah den mambali-bali suaro urang, eh. Kecek apak den, ndak buliah, bali-bali suaro urang den, ndak buliah den tu, den salah karajo nah, cek. Baleh. Ah, den telepon lah kawan den lu. Baa caro mambali suaro tu. Halo. Assalamualaikum. Si Mugarik kah? Ai, mamo? Oh. Iko mua batanyo den ciek, ko ado namo karajo ado namo kini ko. Nyo agiah ni pitih 200 ribu disungok. Cek mancari suaro untuak mamiliah Walid, Walid. Ndak, ndak, yang Khairul Walid. Ah, iyo, iyo. Kama lah Bang Puai, dari tadi den nunggu siko lah 2 jam den duduak di ateh batu, lah angek batu lun ja tibo-tibo lai. Capek lo. Alah anak gadih manjaweknyo. Mano tujuan sibuk? Malah ya. Itu Iwa lah. Makan keceng kenyo eh. Walid. Yup, baa kaba, Bang? Oh, tadi kan den sobok sungok. Tadi mah sobok tadi. Oh, lakang rumah den. Ah, awak dak tadi mananti siko lah 3 jam, awak duduak di batu, den tibo-tibo lai. Janji jam 2 lah, jam 5 ah. Nyo nak mancari suaro untuak Walid nyo. Bukan mancalek nyo. Ha, jadi, ceknyo nyo dak talok dah nyo. Tu nyo suruahnyo abang apo kan, mancari suaro. Nyo agiah bang pitih 200. Hah? Kok 200, Bang? 2 juta awak agiah tadi mah. Nyo agak mangejutkan ka jantuang ati Walid lah. Hah? Alah sudah lah mandaftar? 14 Mei. Kini lah bulan Juli ya. Tu baa lai kah? Iyo, iyo, iyo lah. Iyo, iyo, iyo lah. Ya, ya. Assalamualaikum. Ya, sudah lah mandaftar kiro. Ah, caro. Eh, lah, lah. Kalau nak ka manga-manga tu direncanakan lu, disiapkan sado lu. Ma, konsultasi wak jo urang nan pangalaman. Ko indak nak maju-maju san. Lah habih tutup pandaftaran, baru ka daftar. Ha, anyok lah pitih 2 juta. Ha, caliak dah. Tu. Apo nak kaja kian, ai lah. Kaja tunggu dia balik kan. Sudah lah, nak batumpeh dah nombor duo. Dapek tu 200. Alah, alah. Mambali suaro eh suruah eh. Mah godok dia bali lai. Hah? Mancolek? Oh, mancalek anggota dewan. Oh, itu nak pandai dengan masyarakaik nyo lo. Diambiak ati nurani masyarakaik tu.